2006-мӗш ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан пӗр хӗрарӑм ачасӑр тӑрса юлать. Телейлӗ ачалӑхшӑн тӑрӑшакан саккун пач ӑна хирӗҫ тӑрать. Кӑҫал вара вӑл хӑйӗн пепкине каялла тавӑрса ача амӑш правине ҫирӗплетрӗ. Ҫак 34-ри хӗрарӑм халӗ те хӑйӗн телейне шанмасть. Вӑл хӑйӗн икӗ ылтӑнӗпе пӗрле ҫума-ҫумӑн ларать. Чи кӗҫӗнни Валерия пӗр ҫулта, Максим вара кӗҫех 11 ҫул тултарать. Аслӑ ывӑлӗ тӑван килне кӑҫал утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫеҫ таврӑннӑ. Унччен ӑна урӑх ҫемье усрава илнӗ. Унччен маларах ача ҫуртӗнче те пулнӑ. Александра Владимировна хӑйӗн ҫамрӑк вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсемшӗн паянхи кун та питӗ кулянать. Сакӑр ҫул каялла шӑп та лӑп Максим хӑйӗн йӑмӑкӗ пек пӗчӗк чухне ҫамрӑк анне Александр япӑх ҫынсемпе ҫыхланса кайнӑ. Тӗплӗн мӗн пулса иртнине аса илесси килмест хӗрарӑмӑн. Ҫапах ун чухне унӑн ывӑлне ачасен ирӗкне хӳтӗлекенсем илсе тухса кайнӑ. Вӑхӑт иртнӗ, анчах Александра Иванова хӑйӗн ывӑлӗ пирки пӗртте шухӑшлама пӑрахман. Ҫӗнӗ сывлӑш ҫавӑрса илсессӗн вӑл Максима калле тавӑрма шутланӑ. Малтан саккунпа килӗшӳллӗн хӗрарӑма ывӑлпа тӗл пулма ирӗк параҫҫӗ. Унтан ача амӑш ирӗкне ҫӗнӗрен ҫирӗплетме те хирӗҫ тӑман. Пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче Александра Владимировна ятарлӑ хутсене пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтра Максим Етӗрне районӗнче урӑх ҫемьере шар курса пурӑннӑ. Ман ҫине пӗр чарӑнми кӑшкӑратчӗҫ, алӑ та ҫӗклетчӗҫ. Мана унта пурӑнма килӗшместчӗ. Яланах тӑван анне патне килес килетчӗ, тет арҫын ача. Ҫавӑнпа та Александра кӗске вӑхӑт хушшинче ывӑлне киле илсе килесшӗн тар юхтарса тӑрӑшнӑ. Пӗр ҫултан тин ҫемье телей курнӑ. Чӑваш Республикинчи суд приставӗн ӗҫченӗсем ҫак ӗҫе тӗплӗн тишкерсе саккунпа килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пынӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков.